Bueno, ya estamos aquí a despedida de solteros ya de Marlene listizo, y Freddy. Listísimos. Ya nuestros chicos ya tienen los ojos tapados y preparados para esta prueba en su despedida de solteros. Marlene está muchachos? Muy contentita. Ok, pues empieza. El que gane va a ser el primero que termine de comerse las gelatinas. ¿Estamos listos? Estamos okay. Listos. A la una, a las dos y a las tres. ¡Corre tiempo! ¡Venga! ¡Venga! ¡Ese Freddy, míralo! ¡Míralo! ¡Venga, Marlene! ¡Marlene, Marlene, todavía hay, Marlene! ¡Marlene, no, Marlene, más arriba! ¡Marlene, Marlene, en los hombros, en los hombros! ¡Ahí, ahí, derechito, derechito, derechito! ¡En el otro hombro! ¡Ahí, ahí está! ¡Ahí está! ¡Listo, le faltan Freddy en la pierna! En la... ¡Ya terminó, Freddy! ¡Freddy terminó, ya. Señores! Mi Freddy, qué rápido, caray. ¿Ya habías practicado esto, Freddy? A ver, no te veo. Venga. No me ves. ¿Ya habías practicado ahí esto está. Alguna vez? No. ¿Nunca? No. Pues lo hiciste muy bien, ¿eh? Sí, para no haberlo hecho nunca, lo hiciste muy rápido, mi ¿Y Freddy. ¿Y tú, Marlene? No, no. ¿Ni en ninguna despedida de soltera no te había pasado? No, la no. Primera vez. Es un buen juego para una despedida de soltero, para que lo anoten por ahí, las que estén próximas a casarse. Así y bueno, es. Ya tenemos todo para la boda el día de mañana en punto a las 4 de la tarde aquí. Freddy, Marlene. Perfecto, todo en orden. Ya tenemos regalos, anillos, ya los masajearon, ya tuvieron despedida de solteros, ya está todo preparado para que mañana, señores, unan sus vidas. Claro, y va a ser una boda totalmente bien. Diferente a las que han visto aquí en Enamorándonos. Va a ser muy especial y de verdad ustedes son parte de nosotros. Queremos que nos acompañen el día de mañana en punto a las 4 de la tarde aquí por Azteca 13 porque tenemos la boda, la gran boda, la boda de bodas. ¡Freddy y Marlene! No olviden suscribirse a Enamorándonos en YouTube. Ahí podrán revivir los momentos emocionantes de felicidad y alegría y todo lo que hemos vivido aquí en Enamorándonos. Suscríbanse.